gonotontro asé, zetukkún niki 28 kuthi Bangali báiyain asé, in beggúnore hoó zadde. Bandorbanottú tará beggúnore hoó zadde. Zetukkún Bangali báiyain asé, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, tará beggúnore hoó zadde ki? Bandorbanottú kúckir mazé faraiyóre doriya nái. Bandorbanottú, Rangamatittú, Thekfarattú, Mog ókkol aiyóre, Mog bagir natara Mog ókkol aiyóre, Mog bagir bol goríbolla, Mog bagir bol diyóre, Mogore zitai der, Rohingya mariyóre. Taráttu hoddúr, héddur, Mogolla buli taráttu hondilla ador. Añárar Bangali báiyain, añárálla Islamor ador nái de né ya? Hono Bangali báiyain, hono zat, hono Bangali 4-5 házar, 1 lak, 1.5 lak lamiyóre Rohingyar modot goríyore Arkan loi zaibo na. Tuáñrar faida óibo de. Tuáñrar faida óibo de, tuáñra Ansar. Ansaror sóab tuáñra faiba de. Ansaror sóab tuáñra faiba de. Añára muhajir. Toi din Islam mile de, muhajir ar Ansar miliyóre. Endilla Arkanor mazé din noiya gorí fela forer. Muhajir ar Ansar mili. Faida tuáñrar ódde. Ansaror sóab honódin faita no. Hozur to zani faror, dure Kaba Corif, Baitul Maqdis zani faror, Modina Corif zani faror. Lekin yián ti agor zomanar sóab zindigi asé, Ansaror sóab hamai loó na. Lak, 1.5 lak, 2 lak, 3 lak lamiyóre Bangali báiyain Rohingyar modot goríyore, Rohingya Arkan state an Rohingyar loi do. Ar zate zate mone hoó ere bosi ó zagói. Arkanor mazé zomin hom no. Arkanor mazé mola fora hom no. Arkanor mazé dán sól hom no. Arkanor mazé tel wagaira, ges wagaira, cúnar fatór wagaira hom no. Ges wagaira hom no. Lekin Bangali báiyaindóre hoó zadde ki, edduggún Bandorbanottú, Thekfarattú, Rangamatittú, Mog zaiyóre, Sri Lankattú aiyóre, ehón de aiyé, Bangladecor sóroz bái, border bái aiyóre, Mogore modot goittó zar. Añárar Bangali báiyain Islamore ador gorí, Islamore muhábbot gorí, Islamor din kaim gorí, Rohingya modot goittó zar no fare. Moiggare honikiye no ruker, añárar Bangali bái musolmanore rukibó, rukile, ze ruke tare baijje ere mari di félai, ere zogo goro goro Arkan. Yá hoitó zaidde. Tamam Bangali báiyaindóre MSC san foóñsai do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar Fozol Kader Chowdhury, fuain sain de hoddúr no, andor killa, fattor killa ekkán, andor killa, fattor killa ekkán. Bangladec boni asé, sóba ekkán ufuron asé, yián nam ki Arkan. Yián. 1978 mazé, 77 mazé ki Ziaur Rahman giyé Rengunor mazé. Ere tui ere añárar Bangali báiyaindóre duk dor bóli gorí, añárar asé de Bangali gorí to. Toi Moge hoó de tuáñra Bangali. Toi Bangali to hoó, Miyan Langi hoó Bangali. Bangalar dec yián añártú loféla no gorí, baijje ere hári de ói. Ere Bangladec zaile Bangladec tuáñra Rohingya. Toi Rohingya dec yián banai dibo na. Hé? Bangali re, uti hoó de Bangali, Bangali yián hári de. Honno fusár goijjé de honno bái ende juab dinu aiyé. Toi Mogor manúic ítara añí sini faijjí. Abasore bodoli diyé de. Abasore bodoli diyé de báiyain, ibá óilde honnúa hoi faro né? Surafor Bicca. Saudi Arabot táke de Surafor Bicca ze asé, Surafor Bicca. Surafor Bicca ki cúndoijja gorí bácon der dehón né mor báiyain ókkol? Ki cúndoijja gorí bácon der, ze ARSA re ceñçer de, cuñçe háñçaiyé de, háwaye hotá hoóin. Yá honikka besa nozar fála ken? Ki cúndoijja gorí bácon der mor báiyain ókkol só. Endilla kessú kessú hodún sur ókkol asé social media mazé. Bout dhila gorí fitana gorí saáne, nafarí baade laasor mazé abbar les fundor diyai baade for dóre gái. Endilla hodún asé eçé guruf ibár mazé ezzon duizon dahá zar endilla sur ókkol. Guruf ibár mazé endilla sur ókkol ezzon duizon dahá zar. E sur ókkole oma GM or power daháilo de. GM or fua bad dahál de suraiya ókkole, ya hoçé giyé sur ókkol. Sur, suror zagat táibo de, gom maincór zagat no honodin tái no faribó. Buijjó né báiyain ókkol? Toi sura forbiccaye iín ki cúndoijja gorí bácon der deikkó né, miçá hábai der de maincóre. Kiyólla bout dhíla gorí sail, ARSA tonzim ibáre Ustad Háleke de Cék Burhánor uore enzam lagai, bout dhíla goittó saiyé, gorí no fari, Amir sáfolla ador óiye de bazi ókkol, Amir sáfolla ador óiye de, fet façi zargói, fet furi zargói. Ó suror fuain, tuáñra ende furodde no, borbad dibálla furodde. Zibá ARSA tonzim asé, ibáre sóitto san goríballa furodde. Buijjó né? Yada ki cúndoijja gorí bácon diya, uçá suror fua sur, abasore bodoli di. Abasore bodoli di baade ze cúndoijja gorí bácon dor. Honomikká besa nozor fela. Ar ekkán hotá uáno mone rakís. ARSA tonzim ók, ze tonzim óibou, ze honóggua manúic óibou, Allar hókum zetodin asé, íbaye etodin yían gorí zai faribóu. Gom ók, hóraf ók. Buijjó né? Gom ók, hóraf ók, ze honóggua manúic, íbaye gom goillé gorók, hóraf goillé gorók, burai goillé gorók, Allar hókum zetodin asé, hétodin íbaye gorí faribóu. Bálai gorér hoilé toó íba gorí táki fariyar. Ar zodi burai gorér hoilé goitté goitté zettót oboddac ói zaiboi, Allah hoódde toré aññí bicí thaim diyí, buzónne saiyí de. Tui ze buzóiya noón hoói, Allaye ek borabor ek balubót zodi sukór bail fata fíra hoilé, insán íba duniyar rasta foijjonto no deké. Toi ze ARSA tonzim asé, híbare tuáñra bout dhíla fítana di. Tui uggúa sur beça. Ó Forbócca, tui uggúa sur. Tui uggúa endila sure bácon di baade ARSA tonzim íbare tui ezzone mithái faribi né? Allattú mithá foribóu. Yala hoódde, añárar Ruáingga maar fuainde de asé bicí mennot goijjé. Mennot goijjé, macállah. Tui suraiyé mennot no gorós né? Edda hottí faida daháiyos, ar edda hottí luksán goijjós. Íba tui Forbicca noó néki? Edda hottí faida daháiyos, ar edda hottí sur goijjós de íba tui Forbicca noó néki? Tor bái ende dhahañti goríbou, manúic kidnap goríbou. Baade dórile tui, baade ARSAr biyaraimmálla thiañ tulór buli hoi baade engorí tor bái en suros. Hoódde no, añár bái ar ARSAr fitká engorí norom faiyó, tuáñra ARSAr fitká endila mujut faiyó, yé garí rasta noó to. Zeçé eçé tuáñra garí solaité en garí rasta né? Ui hone ki asé ziyól goríle hoódde aññí ARSA tonzim gorí de, tolla ziyól gorí diyé de. Baade de asé manúic kidnap gorí dóra foijjé hoilé hoódde ARSA goródde manúic dóra di, tolla dóra háiye de. Hotá hókkan kiyá nohó, januaror fuain ókkol, suror fuain ókkol, hotá hókkan hoiyó na. Eé? Beçiye gala dile yó baade hoódde ki? Aññí ARSA gorí de tolla añáre dóra diyé de. Añáre dóijje de. Baade sur gorí baade dóra foillé hoódde aññí ARSA gorí de tolla dóra. ARSAr fit yíanoré bendila norom faiyó de. Náki fit bodda faiyó de, mone hoódde íte moris baçór de, en kalla gorór. Suror fua honímikká bár no foós. Yala moto ki cúndoijja gorí bácon diya, tor bácon ín no laibó, tor bácon tor koalot zurar sói mari diyum añára yala. Tui zini ARSAre héñça loi, ceñ loi, sonu buli hoi, giya háwa buli hoi, uçát fuainna goijjíli, amottú bácon dodde córom no lage, tuáñrattú córom nái asóle. Tuáñra tabber fuzzí ain to. Tor bafor de fáçar fai mari mari félaiyé buli hoór. Sasaró zeñçaró báiyaindór zaga hodún hári lofélaitó sádde eçé. Obodda cági íbar fáçar fai mari mari félaiyé buli hoór tor bafore. Tui de endila maincór fuzzí. Tuáñrattú ki córom táibo beça? Tuáñrattú ki córom táibo? Baf, fut, bái, tor faijje nize bade hoi aiccé de nicá, ekku fúañti boi nicá hoó de yían uçá. Uçé Moge militeri olar duara zai tor maa boinoré sibe de yían. Tui eggúa endilla maincór huzzi. Tui ar iín bácon kela do de, eén cúndor gorí bácon iín kela do. Uite endilla hoór, ite endilla hoór, honíkkar mocara noloibó ítara. Kela noloibó de hoi faronné, amir sábe kanun zibá bandí diyé, kanun íba loi solibó de. Boóut zone eçé social media mazé fúnir no niya, Cék Burhánoré galali gorér, eibar nam ki nam de, Ustad Hálekore galali gorér, komandar Hálek hoilé hoó, Ustad Hálek hoilé hoó, zeikká hoibá hoó. Mogor íbaré de eçé amir sábe yían ustad dhakibólla yían buwai diyé hoilé bekkúne ustad Hálek yían hoó de, ustad ziyó hoó. Toi zendilla óibo, hé duní zonoré zibá rul banai diyé, kanun banai diyé, kanun íba loi hítara ehóno solér, incáalla Allaye rahámot goillé sár mottínó solibó. Tuáñra dhoilla bodhoilla fítana gorí, tuáñrar ló loi solibólla, tuáñrar kanun loi solibólla, tuáñra eçé noiya kanun banai dóre hoilé ín ítara manibó néki? Toi no maneré hoilé tuáñra ítarar uore enzam fit gorí ki gorí faribá de? Yá ki eén cúndoijja gorí bácon dór? Córom sára maincór fuzzí ókkol, eéngorí bácon kela dódde. Fet furi sái ói zargói de, Ruáingga maa boinor fuaindólla. Sudi suror fuain ókkol honíkka muka no fos. Lasor mazé aái les beci, tuáñra de les yían no becilé tor bái ende basi no faribó asóle. Kiyólla ezzone mikká mikká gala diyós to, ezzon suror fathot gala diyós, ezzon dahañtor fathor mazé gala diyós. Toi maincóre hoité hoddé arasá gorédde. Bout dilla beimani gorí soillós, aró hotókkal solos, sasana sudir januaror fua januar.